Existe una diferencia que casi nadie percibe de inmediato, pero todos la sienten. Algunas personas entran a un lugar buscando ser aceptadas. Otras entran sabiendo perfectamente quiénes son. Y esa diferencia cambia completamente la manera en que el mundo reacciona ante ellas. Porque las personas detectan rápidamente quién busca aprobación y quién ya se respeta a sí mismo. El problema es que la mayoría fue condicionada a creer que el respeto se gana hablando más, apareciendo más y tratando de convencer a todos. Pero en la práctica, mientras más alguien intenta demostrar su valor todo el tiempo, menos presencia transmite. Y al final de este video, entenderás por qué las personas más respetadas casi nunca parecen estar intentando impresionar a nadie. No cargan ansiedad por validación, y eso cambia todo. Existe un comportamiento muy común en las personas inseguras. Necesitan demostrar fuerza constantemente, necesitan dejar claro que saben, necesitan responder rápido, necesitan corregir, necesitan destacar, porque en el fondo existe miedo a parecer pequeñas, pero la verdadera presencia funciona al contrario, no corre detrás del reconocimiento, mantiene su posición. Marco Aurelio escribió que debemos permanecer firmes como una roca contra la cual las olas golpean continuamente. Observa la imagen. La roca no intenta convencer al mar de que es fuerte, simplemente permanece. Y eso es exactamente lo que genera respeto. Las personas emocionalmente sólidas no viven reaccionando al entorno para ajustar su identidad. No cambian de postura para agradar a distintos grupos. No modifican su personalidad para ser aceptadas. No entran en disputas pequeñas para proteger el ego, porque ya decidieron internamente quiénes son, y cuando alguien llega a ese punto, las personas lo sienten, incluso sin grandes demostraciones. Existe una calma específica en quien no necesita venderse, y esa calma incomoda a mucha gente, porque las personas inseguras dependen de la reacción externa para sostener su autoestima, mientras que las personas fuertes dependen de principios. Por eso la presencia no tiene relación con hacer ruido, tiene relación con estabilidad. Observa a quienes realmente dominan un ambiente. Rara vez son quienes están desesperados por llamar la atención. Normalmente son quienes parecen cómodos sin aprobación inmediata. Eso cambia la manera en que hablan, cambia la manera en que miran, cambia la manera en que ocupan espacio, porque no existe una urgencia emocional intentando escapar de ellos. Y aquí hay una actitud práctica que transforma completamente tu presencia. Deja de intentar ser comprendido inmediatamente por todos. Las personas frágiles sienten una necesidad constante de explicar sus intenciones, decisiones y elecciones. Las personas fuertes entienden que madurar también significa soportar ser malinterpretado por algunas personas. Séneca decía que quien intenta agradar a demasiados termina desagradándose a sí mismo. Y eso se refleja en la postura. Cuando alguien finalmente deja de negociar su identidad para evitar incomodidad social, su presencia cambia. Deja de transmitir carencia emocional, y las personas perciben eso incluso antes de entender racionalmente por qué. Otro punto importante. Las personas respetadas no convierten cada interacción en una actuación. No necesitan ganar cada conversación. No necesitan tener siempre la última palabra. No necesitan parecer superiores todo el tiempo, porque ya no ven cada ambiente como un tribunal evaluando su valor. Esa es una de las mayores diferencias entre confianza verdadera y ego frágil. El ego quiere dominar todos los espacios. La confianza elige dónde vale la pena invertir energía. Epicteto enseñaba que la persona sabia no desperdicia fuerza intentando controlar aquello que no depende de ella. Y muchas personas pierden respeto exactamente porque desperdician demasiada energía intentando controlar opiniones, intentando controlar percepciones, intentando controlar aprobación. Pero quien posee una presencia fuerte entiende algo. Nunca serás verdaderamente respetado mientras dependas emocionalmente de la aceptación de los demás.
Porque la dependencia emocional siempre altera el comportamiento. Empiezas a adaptarte demasiado, a tolerar faltas de respeto, a permitir invasiones, a aceptar migajas de consideración, todo para no perder pertenencia, y poco a poco tu presencia desaparece. Por eso otra actitud práctica es esencial. Observa quién solo muestra respeto cuando le eres útil. Eso revela muchísimo. Algunas personas no te respetan a ti. Respetan únicamente el acceso que tienen a tu energía, atención y disponibilidad. Y cuando alguien empieza a poner límites sin culpa, muchas relaciones cambian inmediatamente. Porque los límites revelan jerarquías ocultas. A mucha gente le gustan las personas demasiado disponibles porque son fáciles de controlar. Pero las personas que tienen criterios propios se vuelven más difíciles de manipular, y eso naturalmente genera más respeto, aunque también genere incomodidad. Musonio Rufo enseñaba que un carácter fuerte exige disciplina sobre deseos e impulsos. Y eso también aplica para la necesidad de aceptación. No toda aprobación merece ser conquistada. No toda compañía merece acceso a tu mente. No toda crítica merece respuesta. Las personas fuertes entienden eso temprano, y por eso no viven emocionalmente accesibles para cualquiera. Existe otra característica muy presente en las personas respetadas. Observan antes de posicionarse. Hoy en día, mucha gente siente la necesidad de opinar instantáneamente sobre todo. Pero la verdadera presencia exige percepción, exige lectura, exige suficiente control emocional para no actuar desde el impulso social del momento. Una persona observadora entiende intenciones antes de reaccionar, percibe dinámicas antes de entrar en ellas, identifica manipulaciones antes de responder emocionalmente. Y eso crea una ventaja silenciosa. Mientras las personas impulsivas entregan todas sus emociones inmediatamente, las personas fuertes mantienen claridad, y esa claridad genera autoridad. Porque las personas emocionalmente previsibles son fáciles de manipular, pero las personas centradas se vuelven difíciles de mover emocionalmente. Y eso cambia completamente la manera en que el mundo interactúa con ellas. Otra actitud práctica. Reduce la necesidad de justificar tus decisiones personales. No necesitas convertir cada elección en un debate público. No todo el mundo merece acceso a tus motivos internos. Mientras más madura una persona, más selectiva se vuelve con su energía emocional. Y no por arrogancia, sino por conciencia. Entiende que su mente es un territorio que necesita protección. Y quizá ese sea el punto más importante de todos. La presencia no nace del intento de parecer poderoso, nace de la ausencia de desesperación. Desesperación por agradar, desesperación por impresionar, desesperación por ser validado. Cuando eso desaparece, queda firmeza, y la firmeza transmite autoridad sin esfuerzo. Por eso algunas personas entran a un lugar y cambian inmediatamente la energía del ambiente. No porque hablen fuerte, no porque intenten dominar, sino porque parecen completamente cómodas dentro de su propia identidad. Y personas así son raras, porque la mayoría todavía intenta convencer al mundo de que merece respeto, mientras que unas pocas ya entendieron que el respeto comienza en la manera en que permites que te traten. Entonces, recuerda la pregunta del inicio. Las personas detectan rápidamente quién busca aprobación y quién ya se respeta a sí mismo. Y al final, quien posee verdadera presencia nunca necesitó anunciar su fuerza. Su postura lo hacía antes que sus palabras. Si este video tuvo sentido para ti, comenta la palabra presencia.